Vietnam Jabar nabuhi pasat kami nasrani muna dan teman nami roh marsopa tulang muna asal roh kami merubah mu raja di tulang kami siro putih tulang gabi amang buru gabi amang pamusik kami majo kondang sopa kami jo katulang kami ada doa musibah hukum di dadan ni sopa muna di bek kamu berbunga-bunga tangan nami martangi yang mahami tutu haka asa gabe na ni ulamuna sinur paha-paha muna dapotan nak kamual na tiyo hamu di bona pasogit nang songni nang di pangarastuan asa guha kumasokon hata di situ atu na madok bago na marhal to mai dari agatan tongod di robian horas mahamuna pasahaton songon ihibas mahami hula-hula muna na macalo songon padohan nami akabang koro jiguhat nami ma jadi amang parmusik nami tinahuay tiyo binay panguhakam bayan marihami kasahata si tiyo las padomu ma dohot hasahata terus sama acara takam di minggu ng salpo dinatakas sa Rimatua ima amang boru nami opusela boru siregar alani takas di taado di bagas sadaryo akamang boru na boru akka ito akka bere tumpe sa kodelenon dalan nami martangiang pashato pasupaso na maragami marhito kami hami hula-hula na marmarang gitu hamuna akamang bornami ang dia masadaro hamuna sa hata tudor kamu sa hata tudaruan mangyayak kanamuli barhite hatuaw ni opusela boru siregarong alani amang boru hami son hula-hula na marmarang tangyak konon namin hamang boru ang dia siga jagubur hati tikin ng ro dinalaw mga jara-jari ako puporami Malutung arong aka bereki na soda putarok ka dobe di basa di batamay sirokam mitong tina nagabiboy ho mga jari-jari titikin ng ro di hamuna si sada hasuhuton paparan ni Raja Noak akamang boru tumpe songonod dalam nami madohata tu hamu maritutan yang nami ba si sada sauk mahamuna si sada hata berat sama di Bikul ringan sama di Jingjing
Bisa ni roh munai nunga tak kasuir kami. Gabi tulang, gabi. Songon majo songon hata batu jolo Tuhan muna akamang burung nami dok na burung nami. Siapa dia yang burung? Gabi, gabi. Pada mang majo songon dalam nami mengodasi amang na burung nami on. Pada mang majo godang muda, godang soba, doh godang mangaleti. Tuk sahali pehami uli marwang munate. Gabi tulang, gabi. Mangaliat nami anggi manilat di mata Tuhan muna sisada hasruton pinopar ni Raja Noah secara khusus ma opus seila ila di mata Tuhamu akka mangaliak masa luhurna akka tanauli panggabean do para orasan siapa dia yang bro Gabi kerja nami. So patau sobani ada ajar mudi tu kami. Dah sudah puru susahku jadi belia, dah suhu sesuai suseria. Tulah, dah tulah. Tu sobat dia perlu namen no, sobat nami kamu. Laos pasahaton. Jabar na balga di hula-hula na marang-marang i. Tulah suruh medamu, lah tadi menok ke keplak. gabe jala horas amang Noain neng borak mahami, lama nopa raja di hula-hula namion. Badamang ma ngordam nau partusi asawek. kabere akka itu di perjongjong kami hula-hula na marang-marang alani kami bentuk mertangi yang ketua mata di bata ne besai asa di pasar tuhamuna ganti na pinasa muna ringgit situ saro gabi mana ni ulamuna sinur papanam muna tu horas na mahamusulena poparan ya kamang berkui asang giat tudikin ang gero akayana komuna namar sikora ngadi bagasan persekolah dobena anggia di batu sini bata akasita-sita nina sida Iya betul tuh. mono tumarong dobe akabereki na somangi na mata ni ari bisa
Ima distubunya distubuan ni borok. Di pasahat di batamay. Ukama bortian akaborukku. Nang songoni akaberekku na marhamulin akatuan yakana da ahang ginami. Asang dia meragawi akamusalhuna. Dari hutan nang songoni dari pangarto. Ya betul lah. Nunga tari parbe hami ditongani alamat muno. Ima dina paduk bakini na borunami nang bistang ditongani alaman na marapang na berjualog. Amang baru dison rodo hami hula-hula muna. Si jalo sopa-sopa mulai sa sopa-sopa nomor 1, sopa-sopa nomor 4. Raja Amang baru dison huwag kami do perguni tangan nami ima ulus maniari jala siswido pakatiok taya Amang baru ready mahamu majalo Amang baru nami Ya betul lah. bisalani Amang baru nami nutakas kakek kubi itu kami mulai sa namabuka sa tulalaw manguzugi ulog to ima di namarujung ngulu tutu na baru nami sa tano persarahani jala di buwak kamu na tubo na pasok ito jala ba sa sederyong napasayon ari-ari na jala patarot na matutua Amang baru nami yung tuwa tu na piri turihit na marsusun tusimis si palohot na bidomo ni Aikyoing. Oh betul lah. Horon namin matungtuhan mo sa luhod na Raja Amang baru nami. Asa pirma pok bahul-bahul mapatsalongan. Pirma sa luhod na to di mula ka Raja Amang baru nami. Luju-luju man ihamu dalam ni pangamulan. Madu betul lah. Laos marsusum marihamu. Tu ari namang ito marhiti ulot tayo pagsasadaryo. Ima napataruhon pasayon ari-ari na baru nami. Nalas mabista hosimi kita ima udung-udung ni Peparan ya Parang ni Amang baru nami upung si tari-pari nagabi ang giyong matujulan ni Aryo marsusun matutudi hamuna akalas ni Roha marsusun manang hasang aboni madu betul lah. Laos di balahot-hot ka manihamu sa luhod na pertuturan tugu matutudi hamu pertuturan ni maranak marboru nang soni na marhula-hula barui Madu betul lah. Pinadumo niya Aikyoy Amang baru Tiyo matutuju juluan noon inuman muna mual tiyo tujulan niya rin Raja ni Amang baru nami sa luhod na Madu betul lah. diyak ka sa luhod na paparan nila baru nami yun ipaparan niya upong si dari-pari diyak ka na sa rok kapi ito gusto hatam may tujulan niya rin sa rok gabi dungan na sa hato na sa ormadua Madu betul diyak lah. ka parsikola lihat tuhat taman ina sida biso ang giat tujulan niya rin sa haluk na paparan niya Amang baru nami di sa parsikola ni lihat tuhat ka bisok asa berbisok na sida diyak ka na mga ngihutod persejaran di parsikolan Madu yang betul. kamu napota pangkati kita betuhat na matutu pangkat ina sida tujulan niya rin asa marlas ni Roha na sida nilalo mamuji pasangapok wari tuhatta marhite ulod na di pagasasadaryo Raja ni Amang baru nami Raja ni Amang baru nang gancang binuhuran nami asa sahak masulu sahak matubat dia sahak matukam sa luhod na horas mahamud jala gabian Madu betul. sa tikyo na Amang baru jolo bahasa kami dalam datang yang mamiyat Amang baru Tulang alang-alang joko dohot. adong doha tadi na toro matukon iya huta-huta warati bagat dui berjabu dalam berbunga-bunga dan materi hami gondang mula las pagado guma tu gondang soba yang nami tu Raja ni pangurun nami yon dan materi hami gondang bangleti Raja ni Amang baru nami
para zorohanami peparani borumi opusi bikulani tangiangmu di tengah-tengah nami pasara horoha do pikiran nami manang aha penamasa dihami peparani amang borumi patar tangiang mi buhe mi takas masih jaran-jaran takas masih suku-sukuna patampur metode bagi hut unang gaya mga nosak asalam sararohan nami sada pikiran nami mengguru tak kenuli dalingkan akaraja nami Roma zohami akatulang lau mano-mano bahamu laus pasahaton juhud hasahatan soal tami-tami ni naborumon raja nami mulut soal dia bianong na terpasahat tami marite juhud soal tami-tami ni naborumi doho sopa ile ngami yang kerja nami lama dapat kamu tulas baru di beda muna las maroton di muna bau tima naik boro hamahame mano-mano pemaniu raja di hulu nami dah besau Bedamang dihami gondang soba do gondang siusuki
itodim. Imajisi ko nami kahimo tisabar na kasakani kamu si Raja di Pulau Danami. Ini suara tigo kurang tung marasiroha makara tulang na tulang to kacetaga maharuan hanya kaya na komu nang di dalam mula pihawon no tulang diri tuhat kama kamuna asaronon nami ko hamu kana tulang sana buat kano kano lagi ngasiranggongan to ditaro parau Karat-karat koditaro nama silonggongan. Mogi manang hami yaka yana komuna dinoparilo pungo pusipulani. Tunga kang yana katulang ilaga toko ilaga suna. Asa dia tua di hanya kahibason. Dia tua di hanya ka siu nabian gabe dari udah. Atas mogi majo dalam hamarateo no kasanda buta kasatari akatulang udina. Terdinami di bekamu rajani amang borunami. Ia na menurut terhami rohong mendapat kami dan nahulat tangan bersumpa di kamu tangan nami berbunga-bunga doh hebe di selania kerajaan yang baru tangan ngai mata nomor 2 di dewata anggia tujulan nyario ipasu-pasu tuhatta masih jamal di tanganmu gali mana ni ulamuna sinur mapin hamuna horas ma perdana-dalam mangomong mahamunan pertiga-tiga matutu raja nami kerajaan yang baru yakka seluhut na hamu paparan ni ang baru nami nagabi molo tumarong di baga sa parsahito ita masuk tuhat tama di hamu at sibus sa pangalabok ugat na panganong muna ang giyat humatok tanggal sa ibot hamu piyos na hamu agka nahatsit narong di pamatang muna kerajaan namang baru matutu lah diyak ka nasa naputar rokabi giramay tudu tamus tuhat tadi sa luhut na paparan niyo pugsi maribikulan ni nasa naputar rokabi diyak ka parsikolay sinitamus tuhat tama bisuk di nasida Diaka dandanak naso dapot at dandanak no pena sitawas tuhat tam matuzulan nyario haruan marharo dinasida tumibu nasida na tubuan anak tuba boru tuzulan nyario asa parastirohan nasida diakan ni madala ni nguluna siga no parion akarazan yamang boru asa horbo si kota dukmen na si sapang nawalu perbutuhan mga lilit may atong parmata mga luwalu dibaliat itong yang wajak pa dihudari ang kubargalungan Salu na hata pasu-pasu mulai na mamuka satu na manguzumi na pinasahaknya mataraza inakta sori pada na dia nalulut tuhamu saluhut na raja yang borunami takas betong apamu marto marijabu matutu raja nami matutu raja yang baru asa harbanga medala tuhut balatuk letot nang kotang gatu jabu sudina hata pasu-pasu nang pinasahaknya kasaluhut na raja tuhamu na seunang mamuba seunang mamose matutu raja yang baru debata saluhut na mahita na marhula-hula baru di pasu-pasu Tuhan jala diramoti utima siap kami raja yang baru nami aku hamu manauni na dikane Majaro siya nakaraja doon na tua-tua rodi ula-ula tados maratare ya muna sa luna na tua-tua nami raja ni ula-ula nami sohoni nang raja ni boru sohoni nang ina nami suri pada disaluhut na hata na uli hata pasu-pasu na pinasahap muna ibagasan ari na labokon asa tiuru madala tululu tiuru dala tujaya di kami oras sami saluhut na asa nuay pek karaja nami inang sori pada tuhungan apuran majir di atas diba-diba hata na uli pasu-pasu na lenggan na pinasahap muna apon nami may martongan jauh. Tidak boti mami. ta mola tenan dia una saluna kerja nami akana tujuan nami inang nami surya kamu na datutu nami deson akamang raja inang suri bara raja ni doa tubuh boru raja ni lunggu raja ni ali-ali lumubi raja dulu nami tak terbaik suara kerja nami na hurang lebih di pakuling nami bicara mengalahkan nami ala yang raja inang suri bara dan na siar rohan nami koni ala di posto rohan nami masalpok kita na umurang ramai aki hita dia kalau dari gani asan giat marhiti tangyang mo dapat tami jala zakono nami tangyang na tidak kamu na to mataruta gabi apu ni sabu nami tuat dia bara nami tukus-tukusan nami
Agama raja yang sorry pada seorang kunis tu baru nami. Asa tutumen na duhur, tumen na lote. Hata na uli pasu-pasu na din ka na pinasa muna kamang raja yang sorry pada. Si pasu-pasu di batatong, seunang muba, seunang pose. Cuma ni 10 pitu matu cuma ni 10 alu. Hata pasu hata tangian tapi dah muna kamang raja yang sorry pada. Tutak kasih atong apo nami martong ani jabu. Sa suruh satu botean, nunga satu apu ruo persolio kami. Hata pasu hata tangian tapi dah muna kerja nami na sorry pada. Sa mahami, sa mahita, horas jalagabian. Siruduti mahami, angkatulang na tulang. Disiala roha pamikirio dugu gomuna. Sa mulai memuka di acara odas di pertuan ni nanamion. Turo roham tur pikirammu. Lau bangalulu tomatano berturi bata diisi ni rohanami marhiti uni ngami. Raja nami mulu tukarong na orang lubi. Pangaudition nami tu amuna raja ni pamusik kami. Masih salpuak kita di naumurang tahiyahima akan adumingkan horas kami horas kami bonan sekuton. Kalau nami dari datiur renda leon. Naik apo nami pasu-pasu ni raja pasu-pasu di bata. Pada mama di hami godang pangaponi. Sudah keluarga Naparjolo acara iya sa mana tabereng amangina unangan nontor di bolokon alana idot tong tapake tu udian manang parbandaan dungi paduahon hami paingoton sian huria sian gereja GKPI Hasibuan asa unang adong pinamaniop molonung nga masuk tupeti jala unang adong dipamasuk manang sirah manang hape unang adong dipamasuk tupetina alana ido na gabi aturan jala ido hapor siapa alani masuk mahita tu acarata jumolo marit di mahita sian bukit di nomor 334 ayat sada.
debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia. Amin. Au doha heheon dohot hanguluan ninna Tuhan Yesus, na mangulu do ganup na porsia diau atik pe mati ibana. Jaladang mati be ibana rodi saliling dililingna. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang. Nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean nalani dosa nami. Jala di pangulu hodo ibana. Asa dapotan hatigoran dohot hanguluak kami. Asima roham dihami. Saya ajari jala apuli mahami. Asa unang mandele hami. Ala naung di jauho dongan nabion. Patogu maha porsion nami jala pabenget maroha nami makirim di hanguluan sogot. Asa unang mengandungi hami songon si pelibigu naso marpa kirimoni. Sai taiti maroha nami tuho ay hodo si pangapur jala hodo haposan nami. Namar sigatung tuho do hami satro di hasusudani bohal nami. Amin. Tabigi makor sian. Karena
turia ya mamang do te nami adong do pasatong nami siya tong hulat tay kaya ni tang yang hulat tay amang di hamna sa hulat kay tal di ulon pas salino do ni na do so mo lo tu sa dia be di hamna ke keluarga sarang nami sa hukma laso hani madam muna laso hani tu boduna ipa surya na pasata tu hamna sa hukma ke keluarga so ni mahata nami tu hamna ke keluarga sa Tahu di timur. Dame ni debata na sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Untuk keluarga besar Ima Ompung Selaboru Punguan namar habuk ni roha hata itu hata dihamuna saluhuna keluarga na ditinggalkan inangon imana buat kami sian 2 Timotius itu 4 ayat 7 jahon madihita saluhuna nunga pasidung paralowan na dinggani nunga paujung parlo jongoki ramot hubain haporsioni di hati Indonesia. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Ido sahana. Damang dainang tarlumobi di keluarga besar namar habuk ni roha. Tentu somalna hita nama nguluon ikon marsi taonon bu. Ido makana dido molo naing say do manang naing sidung do si taonungi sian tonga-tonga ngulunta ima ikon tuhamate an dohita alana halak na mate do dang marsi taonon be secara dunia manang portibio alani madamang do dainang di hatani Tuhanon nadidok apostel Paulus dong tu si Timotius anak rohanina manang rekan sekerjana di bagasan pelayananna asa margogo si Timotius alana nama nguluon marsi tawonon do apalagi molo hot di bagasan haporsiawan ido makana sipata tabere ngamanginang bahasa jolmanal justru jonok tu debata lam godang si tawonon alai sipata manuk kundohita ay bahasa halak nasohya marminggu nasohya martangiang sehirana mulus-mulus do perdalanan nguluna alani do dipaingot dia puli dilehon hagogoon tu si Timotius asa margogo ibana alana godang si taonon banyak penderitaan banyak pergumulan yang harus dia lewati ketika dia mengatakan saya mau ikut Tuhan akhir sanga do hami makatatai dot amang sihite alay dak kubiareng biya mami nasian gereja muna te amang naringgas do inangon marbinggun na au sukun do alana amudang ruas nigi gabi ikan jadi ikon bupatakas dotong ay songon dia do tiki mangulu namud tingon ringgas do marminggu niku ay ringgas do
nang songonipe dia ka keluarga naringgas domar minggu. Malia tema itu. Artinya kita boleh berbeda gereja, alai molo memang situ tudo hita mangulu di bagasan Tuhani hurasa dan persoalan. Alana sian akka ulauni do tarida. Aitu aha gereja na balga ibana ruas ni gereja na balga alai dang tarida ha Kristenonna di pardalanan nguluna. Alani madamang do dainang di dok Apostel Paulus pesongoni asa taatu sido na manguluon songon na bertanding do hape. Songon na marlujong do hape. Ikona dong garis finish na. Artinya dang boy holan mardalan di tempat, tidak bisa jalan di tempat, tetapi harus berlari. Ay molohya taparohaho na manginang pertandingan lomba lari, tentu memang semua orang ingin menjadi juara. Alay sebenarnya molohalak na menang, na didok pemenang, dak holan mandapok juara di bagasan pertandingan. Tetapi dia bisa mengakhiri pertandingan itu dengan baik. Adong dohala nggak diboto adang monang beyau akhirnya dang dohot beibana di bagasan pertandingan. Ngoluna ikon dipertahat tondo ha porsion nih. Ido makana ido hangoluan di halak Kristen songon sadabuku do. Adong pendahuluan, adong isi, adong penutup. Dang alani gajang ni umur ni jolma di Portibion amanginang. Alai songon dia do ibana tiki mangulu. Ai sarat boy pe 100 tahun umur ni jolma, alai molo holan mambain gabe marbede ido, molo holan mambain gabe mardosa ido. Artinya isi dari buku itu tidak memberikan makna dan pembelajaran. Alai nang pejepek umur ni jolmai, molo memang situ tudo ibana membahin akka cerita-cerita yang membuat orang berkesan, bahkan bisa diingat walaupun orangnya sudah tidak ada lagi, tetapi masih diingat kebaikan, pesan-pesan akka pudah nasihat na adong di lehon ibana tiki mangulu. Itulah buku yang benar-benar bisa memberikan makna yang baik. Na ibana nga dipatuduhon ibana saha tu ujung ngoluna hok do ibana di bagasan ha porsion na. Jadi molo nakin husukku pesongoni dang alana dia rohaku tu inang nata holong yon. Alai mau lihat tema alana ringgas do ibana berarti hok do ibana di ha porsion. Alani di keluarga sudena amanginang dang namodingi namar si taonon. Kita na ditinggal hondo namar si taonon. Alani margogo mahamu. Unak kamu lupa martangian. Mulu na modingi nga sonang beibana. Tapi hita na ditinggalhon, hita do na mamering situasi ay biasa na mulu mulak tujabu berengon do. Ay biasa na mulu mangalop pa hita dialang do. Ay biasa na mulu martaun baru pumudo hita. Adong acara mandok hata manang naasing. Alay mulai sedaryo non dung tapasahat diinganan persatokinani dang taberek be. Dang taida be kebiasaan ni. Artina na ditinggal hondo na marsi taonon. Alani jolma na boy mangalewati akasi taononi ima na mangulu di bagasan ha porsion. Margogo mahamu saluhu na manginang pasahat ma arsak muna. Pasahat masudi akka tangis munai. Pasahat masudi akka ilu munai tu debata. Dang di orai hamu tangis. Sugari Yesus tangis tarilu do ibana tiki mate si Lazarus. Apalagi mahita. Jorma biasa do hita alai molo mangulu do hita di bagasan pakirimoni. Boy do hita manahan diaka si taononi. Margogo ma di keluarga tuhatta ma mangapuni hamu. Amin martangnya itu keluarga mangalilingi petion alai unang adong be namaniok holan perjumpaan terakhir nama sambil mari dihita.
Masusaan doon jala inganan parsatokinan. Ay suadong nahod ison. Halay na mardalan dohita mangiahi inganan hasonangan. Nahod rodi saliling-lilingnan. Na pinaradi ni debata diak na porsia di anak na Jesus Kristus tuhatay. Alani tarhonot tababake ni dongatta na tahulong yon tudian. Inganan paradianan parsatokinani. Asa disidi ramot itu hatta orbuk ni bakke na poy maro ari parbudi. Marningot hata ni tu hatta na mandok. Say jagaw ni Jehovah doho, lau luar bot lau bongot, nion ro di saleleng ni deleng. Amin. Mari dia mahita ditutup. Siregaron siantano do permulaan ni dagingna mula may gabitano. Alay Tuhan debata na manoppa ibana. Doho Tuhan Yesus Kristus na paluahon ibana sian dosa. Doho tondi parbadia na manjo ibana Tuhan ulua na sorasuda. Ima mangaramoti ormuk ni bangkena paimaro ari parpudi. Amin. Masian paruk kilo nasida ay namangihut matu nasida niula nasidai. Amin martangyang mahita.
Ta amanami na di banua gijang. Hodo debata na puna hami ro di sude ngulu nami. Selehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saha tu tanganmu matot di dohok daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sailehon tot dimi manugu-nugu hami. Asa diramoti hami molo hubulus hami rura ni linggoman ni hamatiani. Asim maroham, say pamasok mahami sogo tuhasonangan na sunding gani. Amen.